Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcasts. Ke itumela gape gompieno gore ebe re le mmogo re tile go bua ka dikgang tse di ka tokafatsang matshelo a rona. Go le molemo gore re kgaogane kitso ka go kgang e tona ke gone gore matshelo a rona a tokafale. Re nne batho ba botoka, re kgathegele botshelo gape, re eletse gone gore re ka tswalela re tshela. Mme go tshela botshelo bo sa tokafale e kgona go nna kgwethonyana. Mme ga re ka kgothatsana, re ka kgona gore gongwe matshelo a rona a tokafale go a pele, ebe re ka kgona go ikakolela botshelo gape le rona, e le go mo go molemo gore re ka go dira. Yaanong gompieno re bua ka kgang e nngwe e botlhokwa e re ka e lebelelang, ra ithuta mo go yone, ra anywa sengwe mo go yone. Go molemo gore re ka dira jalo. Yaanong kgang e re buang ka yone gompieno ke sephiri sa gore re ka dira dilo tse re tlhokana le go di dira gore matshelo a rona a tokafale. Yaanong go mo re buang ka gone gompieno ke gore re tshela mo nakong e e siameng, e re ka reng e siame, ka gore kitso kana dilo tse re di tlhokang, tse re tlhokana le go di itse gore matshelo a rona a tokafale, di teng, kitso e teng mo maranyaneng. Ga re batla go itse ka thuo ya sepe kana sepela se re eletsang go itse ka sone, se teng mo maranyaneng. Gompieno ga se mo re ka buang ka gore ga gona kitso kana ga gona thuto e maleba e re ka ithutang mo go yone gore matshelo a rona a tokafale. So ga ka ra bua ka gore go tlhaela thuto gompieno kana go tlhaela kitso, ga rena kitso ka gore gompieno mongwe le mongwe kana batho ba le bantsi mo lefatsheng ba na le difounu tse di kgonang go tsena mo maranyaneng. Yaanong difounu tse di tsena mo maranyaneng di re ga tšhono ya gone gore ga re batla go itse sepe fela, e be re ka di dirisa gore e be re ka ithuta se re tlhokana le go ithuta, e be re ka dira se re ka eletsang go se dira, ke go mo e leng gore go teng. So ga ka ra bua ka kgang ya kitso gompieno, ka gore gape ga re bua re tlhamalatsa dilo, kgang ya go tlhoka go rutega mo go rona mo mafatsheng a farologaneng e ile ko tlase. Batho ba sa yang sekolong mo malatsing a gompieno ba palopotana go na le dingwaga tse dintsi tse di fetileng. Yaanong ga se mo re ka buang ka go tlhoka thutego yaka go kile be go le teng mo matshelong a rona. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go itse go ya sekolong go re bula matlho a gore re kgone go bala, re kgone go ipalela, le gape re kgone go tlhaloganya ga go buiwa ka dilo tse di farologaneng. Yaanong kgang ya kitso ga re sa tlhole re na le mathata a mantsi ka yone yaka go kile be go ntse. Go na le batho ba ba sa itseng le ba ba itseng. Yaanong mme gompieno kgang ya kitso tota re le bantsi re kgonne go nna le lesedi la kitso. Yaanong bogologolo re kile be go buiwa thata gone gore batho ba me ba nyelela ka ntate ya go tlhoka kitso. Yaanong mme gompieno ka gore kitso e teng mo matshelong a rona, ebile re ka kgona go ifitlhelela le ka difounu tsa rona. Ga ka ra bua thata ka go tlhoka kitso, yaanong mme go ga teng go re raya goreng? Ga le gore kitso e teng ebile re ka kgona go ithuta dilo tse di farologaneng le mo difounung tsa rona, ke eng matshelo a rona a sa tokafale yaka go nne re solofetse gore ka gore batho ga ba na le kitso ba ka tokafatsa matshelo a bone?
bontsi ba rona re santse re tshelela mo lethokong. Yaanong go gateng ga re ipotse dipotso, re ipotse gone gore mme yaanong ka gore kitso e teng, re kile re bua ka gore ra nyelela ka gore a rena kitso. Yaanong kitso e teng, yaanong matsapa di a tsaya kae gape yaanong matshelo a rona a sa e ko re eletsang gore a e teng. Yaanong go leng teng mo re go lemogileng ke kgang ya gone gore go nna le kitso kana go tlhaloganya dilo tse dintsi go re baya mo tshiamelong ya katego, ka gore ga ka ke ra dira sepe se re sa se tlhaloganyeng ebile ga ka ke ra dira sepe se re sa se itseng. Yaanong mme a re itse ebile re tlhaloganya go gateng gore ba mo tshiamelong ya gore mme yaanong re ka ga kategong. Yaanong go 'ira 50 mo 100 la kgonagalo ya gore re ka kgona go atega mo botshelong. Yaanong go na le 50 a mangwe mo 100 a setseng a e leng gore ke one a re buang ka one gompieno gore mme matsapa di a tsaya kae ka kitso e re nang le yone gompieno. Re ile sekolong, re dira dilo tse di farologaneng ebile re na le ko re ka bonang kitso teng e ka tokafatsang matshelo a rona ebile e ka re rutang gore re dire eng gore re ka kgona go atega. Mme be re sentse re le ko moragonyana re sa kgone gore re ka fitlhelela dilo tse re eletsang go di fitlhelela. Yaanong go na le yone pharologanyo e ntsi mo nakong ya rona gompieno ya gone gore go na le batho ba ba ategileng thata e be go na le batho ba ba tshelelang mo lethokong, ba ba tshelang ko tlase ga line ya lehuma. Go na le line ya lehuma mo ka sekgwa mo go teng ke poverty line. Go na le ba tshelelang ko godimo ga yone le ba tshelelang ko tlase ga yone, mme bontsi ba rona re tshelela ko tlase ga one mola wa lehuma. Yaanong mme ke eng go ntse jalo? Kitso e le teng, yaanong re ka kgona go dira dilo tse re di itseng tse di ka berekang kana tse di ka re berekelang. Yaanong go na le one pharologanyo e ntsi ya gore go na le batho ba ba ategileng thata, go na le batho ba ba ko tlase, bontsi ba batho mme ba le gone ko tshokolong. Yaanong mme re tshwanetse gone gore e be re tswelela ntse re ipotsa dipotso gone gore matsapa di a tsaya kae, ra reng, ka gore rotlhe re na le keletso ya gore matshelo a rona a tokafale. Rotlhe re na le keletso ya gore re ka simolola dikgwebo ra bona matshelo a rona a tokafala. Rotlhe re na le keletso ya gore letseno la rona le oketsege. Rotlhe re na le keletso ya gore re kgone go ithulaganya sentle gore e re ga kgwedi hela re sa lwe ke sengwe ga re amogela. Re na le keletso eo. Yaanong mme re ntse re na le kitso e leng teng ya gone gore re ka ithulaganya yang, re ka reng, re ka dira eng, re ka dira yang go oketsa letseno le re ka nnang le lone, re ka dira yang gore re kgone go fitlhelela ditoro tsa rona tsa bo go aga, tsa bo go reka dikoloi, tsa bo goreng. Dilo tse tsotlhe tse ka gore re na le bagakolodi ba bantsi malatsing a, kitso e teng ke gone go mo re nnang tse re ipotsa gore ka kitso e teng ebile le bogakolodi bo bontsi go lebega jalo ke eng mme re sentse re le mo lethokong. Bontsi ba batho ba sentse ba le mo tshokolong e ntsi. Yaanong go mo go teng go palelwa ga setho go tswa dingwaga ntse go balelwa mo 200 mo 100. Le gompieno sentse ga go buiwa ka dipalo tsa batho ba ba tshelang mo tshotegong go sentse go buiwa ka yone 200 mo 100. We talking 80% ya failure rate mo lehatsheng gompieno. Yaanong mme ke go mo re patelesegang gone gore ka kitso e teng ra re ke eng re palelwa.
yaanong kgang e leng teng ke kgone gore kitso e teng re rile e 'ira 50 mo lekgolong a gore re ekategong. Yaanong 50 a mangwe mo lekgolong a tswa kae? Kgang e leng teng e re patelesegang gore ano re e lebelele ka leitlho le le ntšhotšho ke gore a re ipateletsa go dira se re tlhokana le go se dira gore matshelo a rona a tlhokagale. Ga re tlhokana le go simolola kgwebo, a mme re tsaya dikgato tse di maleba tsa tshokolo le go dira sengwe le sengwe se re ka se dirang gore re isimolole, e be re dira se se tlhokagalang gore re tswelele ka yone, re swele-swetane le yone go itlhela e re ga maduo. A re dira jalo? Yaanong go lemosegile gone gore kgang e tona e gone goo. Bontsi ba rona ga re kgone go 'ira sepe, re bua thata ka dilo tse di farologaneng. Re bua thata ka gore re tlhokana le gore e be re le ko kae, ka gore kitso yone e teng. Go bua gone re ka kgona go bua ka gore kitso e ntsi kana dithutego di farologane di dintsi. Re na le kitso mme fela ga re kgone go dira se re tlhokana le gore re se dire. Yaanong go ga teng ke gone ga go palelwa mo go ntsi go tswang teng. Yaanong go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gone gore ga re sa dire se re tlhokana le go se dira, ga re go bona maduo le diphetogo dipe mo matshelong a rona. Re tebe re emetse metholo e ka diregang, mme go na le gore re ka ikemela ka dinao ra dira se se maleba go ithelela re bona katego e iragala mo matshelong a rona. Yaanong go na le rre o mongwe yo ke mo tlotlang thata bitsa gote Napoleon Hill, ke mongwe wa batho ba ba kwadileng thata ebile a bua ka botshelo ba katego. O buile gone gore sephiri sa gore re dire dilo ke gore re tseye kgato ya go dira. Ga re batla go bona phetogo mo matshelong a rona ke gore re tseye tshwetso ya gone gore ke a go dira se se tshwanetseng gore ke se dire gore ke bone maduo. Ga re ke tlhokana le gore ke beele ko thoko matsana mangwe gore ke kgobokanye gore ke kgone go ifitlhelela katego dingwe, ke dire jalo ebile ke ipateletse jalo. Le go le thata ke se ka ya go topola, ke tlogele ke sokole go itlhelela ke kgona gore ke fitlhelele diphitlhelelo tsa me. Yaanong o ile a tswelela a bua gone gore tsela ya go ya kategong ke dikakanyo tse di bankantsweng sentle, e seng dikakanyo fela. Dikakanyo tse di bankantsweng sentle go toa dikakanyo tse di nang le kitso, tse motho a tsereng nako go batla kitso ka se a batlang go se dira. Yaanong a ba tswelela a bua gone gore mme a re felele mo kitsong, go tshwanetse gore go felele ka ditiro, ka gore ga re ka se ke re tsenye ditiro mo kitsong e re nang le yone, kitso e re nang le yone a sa tlhole e na le mosola. Go tshwana fela ga re sa dire se re tshwanetsana le gore re se dire, go tshwana fela le motho o sa itseng sepe go telele. So motho o nang le kitso a ba a sa dire se a tlhokana le go se dira, o tshwana le motho yo o senang kitso go telele ka gore maduo a teng a tshwana, ke go palelwa mo botshelong. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye e be re tshela ka gone, re itse gone gore ga re a tshwanela go iphitlhela re le mo seemong se e leng gore matshelo a rona re a soboka ka gore re paletswe kana re tshidile botshelo bo makgwakgwa, mme nne go re na le tšhono ya gore re ka tlisa dipharologanyo tse re di batang mo matshelong a rona. Gongwe ke go mo go kgonegang ka gore ke go mo batho ba bangwe ba go kgonang, mme ga go kgonege ka gore go motho go dirwa, go kgonega ka gore re ikaeletse gore re a go dira se se tlhokana le go dirwa gore re goroge ko goreng re atege kana re dire dilo tse di tshwanetseng gore matshelo a rona a te ko re a eletsang gore a goroge teng. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re go lemoge. Yaanong re fetsa ka gone gore re itse go papametse gore se re se itseng kana kitso e re nang le yone e botlhokwa
ka gore ga ke ra lwa le sepe se re sa se itseng, ga ke ra nna le dikeletso tsa dilo tse re sa di itseng, ga ke ra simolola sepe kgwebo epe e re senang kitso ka yone. Yaanong batho ba le bantsi re kgonega re ka tswa re na le di-business plan tse di maleba tse di kwadilweng sentle, mme a re ka seke re di tsenye mo tirisong a di re berekele. Yaanong kitso e botlhokwa, ga re tswe re ye go batla kitso, ga re sena kitso ka seo se re eletsang go se dira, kitso e teng mo maranyaneng, go na le YouTube, go na le Google, re ka ithuta mo go tsone tsa re supetsa gone gore mme gone go ka irwa yana le yana le yana. Ra nna le business plan, ra dira sengwe le sengwe se se maleba, ga re tshwanna re dira yalo e be yaanong re tsenya mo tirisong, ka gore ke gone go mo go irang lekgolo mo go irang gone gore re goroge ko lekgolong la gore re goroge ko kategong. Ke go mo go botlhokwa 50 mo lekgolong ke a kitso, 50 mo lekgolong ke a go dira se re se itseng kana go tlhomamisa gore ko molomo wa rona o leng teng ditiro tsa rona di teng. Ga re ka ira yalo re a go atega, re a go tshela matshelo a re a eletsang, re a go aga mantlo a re a eletsang, re a go simolola dikgwebo tse re di eletsang, re a go tshela matshelo a re a eletsang ka ntata a kgone gore re tebe re dira, ga re nne le kitso hela e sa re berekeleng. Yaanong kitso e sa berekeng, e sa berekisiweng ga ena mosola, go tshwanela le motho o sa yang sekolong kana o senang kitso go telele ka gore maduo a teng a tshwana. Yaanong ke gore mo re tshwanetseng gone gore re go lemoge bontsi ba go palelwa mo re leng mo go gone, ga se ka gore ga rena kitso, ke ka gore re palelwa ke go dira se re tlhokana le go se dira gore re atege. Yaanong ga re itire kana re tseye tshwetso ya gone gore ra go ipateletsa go tsoga phakela go bala gore re ipankanye re nne le kitso, ebile ra go ipateletsa go dira se re se itseng kana se re nang le kitso ya sone, ra go ipateletsa go ithelela re ta mo kategong. Yaanong go ga teng go molemo gore re goroge mo go gone, ga re gorogile mo go gone ra go atega ebile matshelo a rona a ya go ya ko re eletsang gore a ye teng, go se mothogo mme gone go na le mothala. Yaanong ga re a tshwanela gore re iphitlhele re ka goroga ko go palelweng ka gore re paletswe ke go dira se re tlhokana le go se dira. Bontsi ba batho ga ba kgone go dira ka gore ga re tseye nako ya gore re nne le nako ya go akanya ka kitso e re nang le yone, e be re ithulaganya gore ka gore ke batla botshelo bo, ke eng ke sa gokotsega ka potisa kaga, ya re ga ntse ke e ja monate mme e be botshelo bo bongwe ka ga bo tswelela, ka gore ga re ka ja monate hela ra nnela monate hela ra nnela monate hela, go nna le nako e leng gore tebe re sa tlhole re na le dinoko tsa go bereka mme re sena sepe se re ikaegileng ka sone, re sena manto a re nnang mo gone ebile re sena didirisiwa. Yaanong monate o re o jeleng ole wa go suthega because ga o nna mo bothokong, bothoko bo sutha monate o kileng wa o ja, o tebe nna kgang ya nkile mme go sotega gone go go baballa. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore ntswa re bua ka go akola botshelo gompieno, mme ga re go nne le balance ya gore re akole mme re agela le mo nakong e tlang gore go tshela ga rona go se ka gata mo bothokong, ka gore ga re ka ba ra goroga mo goreng re akolele ruri hela, go nna le nako ya gone gore re lemoge gore mme re ile ra tshamekisa meamuso e neng re ka tswa re na le yone ka go jala monate ruri, e be re palelwa ke go itirela bokamoso, e be tshokolo eta yaanong e re gakolola gone gore re tshamekisitse meamuso e ne re tshwanetse gore re ka bereka ka yone. Yaanong dilo tse tsotlhe tse botshelo ba katlego ba kgonega ga re ka ipha nako ya gore
re bate kitso ga re swanna re e bona ebe re e dirisa re ka kgona go atega ga re ka nna le kakanyo eo le kelelelo eo. Se re sa se berekiseng ga se bereke. Ga re sena ditiro mo go se re eletsang gore re ka se fitlhelela ga go bereke. Yaanong re ka kgona go atega ga re ka tsaya nako ya gore re itse gone gore kitso e mosola thata. Mme ga re swana re tswa mo kitsong go dira se re tlhokana le go se dira le gone go mosola thata. Go dira seno se se felelang re ka senwa e le seno sa katego. Yaanong a re ithuteng moo ebile re leke ka bojotlhe gone gore sepe se re se itseng re se tsenye mo tirisong gore se kgone go re berekela. Ke a leboga.